Beagan a bharrachd mu dheidhinn Lycian Way na tha mi a' dèanamh. Mar a thuirt mi, 's e slighe tro na beanntan den Tekke Peninsula, barrachd na 500 cilemeatair. Toiseach latha trì. Latha ceithir. Latha còig. Latha sia. Latha seachd. Latha ochd. Latha 10. Latha 11. Latha 14. Latha 15. Latha 16. Seo latha 17. Latha 18. Latha 20. Latha 21. Latha 22. Seo latha 23. Agus am fear mu dheireadh. Nis, fhad 's a tha mi a' dol, feumaidh agam a choimhead a-mach airson am peant seo, dearg agus geal. Sin dìreach a' dèanamh cinnteach, fhad 's a tha mi a' dol, gu bheil mi air an slighe cheart. Wow. Smaointinn gu bheil sinn air caraid a dhèanamh. Seo mise airson a-nochd agus feumaidh mi ràdh, tha mi toilichte leis an àite seo. Aye, tha mi a' smaointinn gum bi seo math airson a-nochd. Sin mise airson a-nochd. Chì sinn mar a tha an oidhche gun a-màireach. So a-nochd, tha sinn ann an taigh-craoibh aig 1100 meatair. Abair sealladh a tha seo airson bracaist. A' chiad latha tha mi air costa taobh an ear. Agus tha a' ghrian ag èirigh. Tha e car àlainn. Starting to look a little bit homeless, bringing everything I own to the beach and lying in it. Oh dear. Tha mise air chall. Mura h-eil thu a' dol suas, tha thu a' dol sìos. Mura h-eil thu a' dol sìos, tha thu a' dol suas. Aig taobh thall an coille seo, tha baile beag far a bheil an slighe seo a' tighinn gu crìoch. Toilichte, bha sin dìreach cho fada. Don't know what to do with myself now.